I khublei janmiet ya phi ki paralok ki parajor. Ne ka janmiet na ka Pnar News Channel sa chisien kwah o u khana ya phi wa kamnu u ker u dai na kani ka kjut COVID-19. Ka kjut COVID-19 sdang ko na ka city Wuhan na China, na kawi ka kynthai kawa 55 snem i rta, kawa pyrtuit Wei Guixian, kawa chong dai seafood, u wa khut i ha ka ktien Pnar u ktet. Wat lada sdang kani ka kjut na China, tangwa ha China ym em u bun kiwa yoh ya kani ka kjut. Lada yoh ki leh, ym em u bun kiwa yap kam ha kiwi tawon ki ri kynthup lang wa ka India. Wei leh, kamnu leh ki, kamnu yada ki, nga kwah o u khana lang ya phi waroh ki paralok ki parajor, wa ha China dih ki da ka um iñ ynru sien chi sngi. Dih cha, dih dud ki soo sien chi sngi. Ymtoh du itæ, riñ mynsiem ki na ka sawa wa mih na ka um iñ, kawa khut ki ha ka ktien English ka steam inhalation. Kamtæ yada ki ya kani ka kjut. Ha kiwi tawon ki ri kynthup lang wa ka India, bun kiwa yap katwa neidaw wa yaleh i u yada duh na ki dawai donhi. Ha o, hap dih hi i ya ki dawai wa phah ki doktor, hap inject hi i ya ki vaccine wa phah ka sorkar ne ki doktor. Tangwa ryngkat hap dih um iñ i chibun, neibhah duh i dawai ym ye i u pynbha ya kani ka kjut. Bun ki bru wa ong wa hap bam bha i kam i doh, i dakha, ki soh, ki pe, soh apple, soh grape, yow khlan ka immunity system yong i, yow lait i u yoh ya kani ka kjut. Ha o, lada ye i kamtæ sambha, tangwa bun na i kiwa khih i sngi tæ bam i miet, ym ye i u leh kamtæ. Neitæ i daw chet ya ka um wa yoh makna i wa e u Blai. Tæ dih chibun chibun yow lait i na kani ka kjut. Khamtam ki jait bam dait thah kam ki ice cream, ki cold drink, ki um dait thah, ym bha u bam u dih i kam ha kini ki por. Neitæ i daw dih da ka um iñ chibun chibun, yow yarap ko ya phi u yada phi na kani ka kjut. Tæ to ym ya bud lang i kamwa leh ki ha China ryngkat wa ki jingduwai, khnang wa mynda lai test i yow ong ki i yoh negative i na kani ka kjut. Tæ da poi cha wa kut, ya kitu kiwa ym pu em u subscribe, sñiawbha subscribe, yow yoh chooh chooh phi ya ki video kiwa thymme. Tæ yow lait phi u miss iwi video iwa thymme. Sñiawbha subscribe, tæ press ha utu u bell icon. Khublei chibun.